Hello, sopite ho nabonchauvin jingkah pha. Jingkah pha imu sah uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Tu jingkah hin keiho jong twi thal in kache uvin, chutah jongle brush kibol kom jingkah mai kaphit naipoi. Chi, mi khat khat in khat khat kahin jop diu ahin, langa khu loite ni in twi athal lhon in. So the first one and the second one. Thengtah sei dinga, kiomna anom poi kiti le, kijou pon tin. Na chun. Chu chun teni, ahet hon mama ding ama ni, pachat um mama hon jing mun chom chom a pat a hung kalsong hon in ahin. Chutah jongle, keiho umna hi twi thal ahah jeh hin. Pankhom hi, hatna hi iti uvin, eivang ipangkhom thei pouvin. Hijongle chu ibai bai lo diu ham, tu dinmun a kasei nom pipen u chu keiho hi thengtah sei dinga, jan lang a chom chom a pat kahin vetsah kon a, bunker jong kakilei u, barrack jong kasep u, ajou phat le gina bu jong, ei, ta, abon chu kia, akisep sep uva mi kitam lou jeh hin, akichal thei mong mong poi natoh hin. Twi jong kakithal thu jiu le hin. Kathi lo pei dih diu hite, kathao jong chao mong mong ta, ahivanga la tuchan geiya hi, nam mipite koma panpina kangai nom u chu, thengtah sei nai vel lah dunga um, Kangpokpi vel, Saikul vel a um lah dung ho koma gari ho nei um ahile, gollhang thahat lai lai ho, ahung thei suti nei um a, ahilou le phat on nei um a, lungset tah in keiho umna Saibol sah lang ahin. Lungset tah in hiche lai mun hi, amun hi, niangpe a het thei dingin Michael Luncha te kholang ahin. Mun chat kasei nom pon, hijeh chun neihung kithopi uvin tia kahin nge ahin. Nangho, nikhat jeng cha jongle neihung kithopi uva, twi neihung khaipi uva, Sintex khat beh, liter 500 beh neihung dippi diu, nam gollhang kangaicha uvin. Chutah jongle nam nungah hen lang gollhang ho hijongle tu dinmun a keiho hi, chu twi hi chulai mun hi tua hi nai jop ahin. Twi go ju jeh a noi lang khu ahin, chulang, noi lang peh khu ahin. Hijeh a chu ka blanket ho jong hi tu dinmun a hi ui gam ta, namse gam ta in. Hiche a hi blanket jong hi akhel kanei lou ahin. Akhel kanei louna chung chun uva kajan pon u hi ka barrack uva akisoh ji lou jeh a chu kot ji, akotna chung chun a tua hi namse kit ta. Ahivanga hichu kakisil ji uvin. Agel thei nam uva le blanket jong in hom uvin lang khat khat ho thengtah sei dinga. In thot uvin lang, in thot thei um uva hijongle. Chutah jongle thot kiu kiu chung chun a jong chu neihung soppi uvin lang. Twi nin pat neihung soppi uvin lang, comfort chu thei hin cho uvin lang hilou chun thanop um a um ding. Pankhom hi thahatna hi akiti in, ahivang eiho hi pangkhom thei mong mong pouvin. Amavang tu chung beh hin pangkhom u tiuvin. Chulai twi sam neocha bou hin. Jing la, lang thai lang le nisa hung sat la. Kang kit ding hitai. Serious lou ni sa ham. Hijeh a kasei banga chu. Sintex liter 500 chan beh. 500, 1000 kahepoi, kakikoi ho hi. Lungset tah in, ihung thal hu diu, nam gollhang nungah ho kangaicha uvin. In mun a, akichol ihi tauva, ahilouva hile, in mun a, sum le pai pang hijongleu chun lungset tah in kangehna nom pen chu. Hung uvin lang, twi neihung thalpi uvin lang, nikhat jeng cha hijongle. Ahilouva hijongle, ka umna ho vel hin hung suhthip e. Tu dinmun chan a kapohnat pi pen chu, keiho koma koima chan, ihung vil kha pouve. Ipankhom theilou nau vetsahna khat ahin. Nang lhang, nang lhang, nang gam, nang gam kiven ding itiu ngap u hitam em kahepoi. Hijongle hiche chu achom in kikoi tan tin amin pin pangkhom ute, hijeh chun twi hung thal hu uvin lang. Twi neihung thal hu, nikhat jeng cha neihung thal hu, nikhat bouseh neihung thal hu jongle. Keiho dinga ni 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 thum olna hithei ding ahin. Nahung kisuhkhom, hung kisuhkhom to lele ahile. Mi 50 60 jong ilou thei a kidondoh thei ahin. Group chom chom a, chom chom a ibol chu sum le pai panna phat jong um intin, tha le jung a panna phat jong um in. Hijeh chun sum le pai pang ho chu thu chom tan ti, tha le jung a pang thei thei hung uvin lang. Abonchauva chun la sum le pai a pang hi kit uvin no jal a chu kihing ham ham ahin hijeh chun. Tua kangehna nompi pen chu. Lungset tah in hung uvin lang. Kithokhom u tiuvin nikhat ni ni cha hijongle neihung toh hu uvin lang. Hung uvin lang twi hung thal hu uvin, hung thal chu phat na kile thei kit u hi, hijeh chun lungset tah a katao tho hi. Thengtah sei da tua hi keihon twi kakithal thu le katahsa ho gep mama ahitan. Jan duty kibol le, sun duty hile, jingkah lang jong duty hi ahi kit le. Kigep mama jeng ta, chutah jongle twi ahah kit toh ma ahile. Ahinla gam hi huh lou thei lou hi jeh a hi gam kihuh ahin. Tu dinmun a kasei napi pen chu kasei ji banga ngavei firing ana umna mun ahin. Amavang ngavei aum jing cha vang tuni chan geiya nam mipi in ahung vil lou vang hi hiche lai mun a khat le ni chu ahung vil kahet lou a um kha jong kahet, kasei hei kha um jong le chu ti tan tin, ahivang tu dinmun kahet chan in vang phatecha ahung vil hi kahe nai poi. Aum nge, chuti jong kache kha poi hi, kahet mama ahi. Hijeh a hiche langa hi brush kibol thei in kakibol uvin, tui khai theina thei thei a kahin khai ta, gam hi fresh mama jing e. Hijongle i bailo diu ham, ngehna kahin nei ahin, mi hin asei khel aum ahile nei ngaidam uvin lang. Tuni nikho hi dam ahile alampi pi hung nan tin, tuni nikho jong hi toh di tampi um in, thing kakihol thu kit nalai diu. Chutah jongle gam suhtheng ding ahin, ijakai hi Pathen apan louva ahile eiho thahatna imacha kijou lou ahin, hijeh chun taona lama jong pang jing hon jong nin kithopi bonchauva taona ipang u hiuvin, keiho vang kalhasam mama jing uvin, jingkal nilhah a maicham kakisep uvin, hijongle imut kon le hin duty pharak ji ji hin, akah le imut di kona taona iman heina jong um jin, hijeh chun ijakai in taona nahin kop jing uvo. Tu jingkal a achaina pen a kasei min pia chu tui ni khat ni ni beh, lha khat le khat vei ni vei ho hung kisukhom jiuvin lang, ihung kithopi uvin lang, tui hung thal uvin lang, keihon ihung dom jang khai u leu chun tia temna le ngehna, chutah le blanket jong kakivat uvin, blanket ho jong kakivat da chung chun uva hi, ka blanket ho jong hi akhel dum lou jeh hin, asot tah ahi jou tan, a ui tan, sop di khat isop di tile ahi thei lou jeh in, lungset tah in blanket nei hon jong nei hin topi uvin lang, chutah jongle blanket asop dingin nungah gol hung kipedoh leu chun anop anop chom khat vei vei to, nungah mel jong kimu nom ji hi. Na SK bai. Nungah jong kimu nom ji hi. Hung uvin lang hiuvin tia temna le ngehna kahin nei uve, nabonchauvin damsel un, kakipah e.